Dua goe minggu. Neubri watée lé ayah 2 minggu. Dalam grup BMU, DPW ngon DPD, ka lheueh tapeugah pengumuman secara serentak untuk ikut menggalang donasi di mana pun yang bisa. Cara terserah. Nyang tateurimong geutanyoe péng. Meunyoe teukeudi neuneuk jok breueh, beuneubri izin. Teukeudi kadang na aneuk muda droeneuh. Nyoe aneuk muda nyang na malam nyoe inoe, panitia meunyoe neutem. Na cit musyawarah sabe-sabe muda neuh. Jadi meunyoe ramé-ramé tapeusapat bagah meurumpok, jeuet takirém, hana meutinjek-tinjek. Ék trok teuma bak awaknyan hadiah, insya Allah Taala trok teumpat sasaran. Meunyoe hana, na ureuëng nyang geuneuk intat keudroe. Artinya na ureuëng siap geujak. Nyang ata nyan hana tajok bak para calon, akan taseurahkan insya Allah beuteumpat bak sasaran, beutrok dalam kampung-kampung pemukiman. Nyang ka lheueh takirém minggu, nyang ka lheueh tapeusapat dua goe, tiga minggu nyang ka u likot. 3 minggu nyang ka u likot, tatrok malam Senin baroesa. Alhamdulillah, cuman kon tahue celeng meunoe. Hana tahue celeng secara menyeluruh. Lôn manfaatkan media sosial. Lôn manfaatkan TikTok karena HP nyoe jeuet geutanyoe tadakwah agama Nabi Muhammad. Uroe nyoe tanyoe nyang ureuëng Islam, ci bantu beurita syara teubiet nyang jiteupeue lé donya, sabab na ureuëng nyang hana geuteupeue. Nyoe karena hana mungkin taputa, karena gohlom leungkap. Tapi insya Allah dalam dua uroe nyoe akan tacoba takumpulkan video-video asli nyang kon hoax, nyang kon rekayasa, akan takumpulkan, tavideokan, akan taputa bak layeue óh watée bak acara. Nyang jeulaih lé bak acara lôn. Tamita proyektor, tapeuleumah kiban seudeh nyang geurasakan. Tanyoe kon na tarasakan até tsunami nyoe. Tanyoe kon prang, bukan prang meunan-meunan. Tsunami watée nyan, tapi keu ka hana lé udeb. Ya awaknyan ka uroe-uroe malam. Meuninggai ayah, meuninggai mak, rayeuk jih iman udeb. Aneuk piôh-piôh. Kematian adalah yang mereka impikan. Kematian yang mereka rindukan. Kenapa? Syuhada itu adalah nilai paling mulia yang na dalam dunia. Perjuangan yang paling sakit dalam dunia ini, yang paling menyalahkan. Bék salah-salah peugah perjuangan. Hana hék peugah perjuangan udeb. Jak peugah perjuangan merdeka nanggroe, merdeka peue teuma nyan? Nyoe nanggroe geutanyoe tapeugah ka merdeka, peue ka teuma merdeka? Kiban nyang geukheun nanggroe merdeka? Nyang tah nyang geukheun ureuëng merdeka? Ureuëng merdeka adalah manusia yang di saat dia hidup dalam dunia, kamu bebas daripada berbuat maksiat kepada Allah. Mata itu hurran hakikatan. Kapan kamu itu dianggap manusia yang merdeka yang sebenar-benarnya? Hina ta'isyu la ta'si Allah fin nahari wal laila, wal layal. Di saat kamu hidup dalam dunia, kamu tidak melakukan dosa kepada Allah. Nyan keuh nyan teungku nyang geukheun udeb merdeka. Tapi meunyoe udeb tanyoe peunoh deungon dosa, hana merdeka lam udeb teungku. Mantong ijajah tanyoe lé Iblih. Gohlom taseumayang, mantong tinggai seumayang, mantong tameupaké sabe keudroe-droe, mantong tameudawa sabe-sabe Islam teuh. Neubeudôh droeneuh neuteunak lôn, kubeudôh lôn kuteunak droeneuh. Dudoe talo lôn meunang droeneuh. Man seunang na tika meunang droeneuh. Soe nyang neupeutalo, talo lôn seunang raya. Lôn nyoe soe, lôn kupeugah droe ureuëng Islam. Droeneuh soe, ureuëng Islam. Lôn beudôh lôn, lôn paké ngon droeneuh. Talo droeneuh, kubeudôh lôn bak surak. Sijéh ka talo, ka lôn kupoh rot maté. Lôn kupeubangga droe ku ngon kupoh ureuëng Islam. Oh, hana utak lôn nyoe. Hana pikeran lôn. Tabeudôh geutanyoe tapeumalée gob, nyang tapeumalée nyan gob umat Nabi Muhammad. Tanyoe gob umat Nabi Muhammad. Nabi ubé raya geuklik. Tanyoe tacok keumeunangan seusaat, keuseunangan nyang dapat menyusahkan orang lain. Rasulullah geumoe watée geukalon geutanyoe. Piôh keudeh teungku pikiran-pikiran bangai nyan. Bék meunan cara seumiké. Kon meunan tanyoe cara meulakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Sesama Islam tanyoe saudara, musoh lôn kon droeneuh, bék na peugah musoh lôn droeneuh. Musoh lôn kon droeneuh, musoh droeneuh kon lôn. Musoh lôn ho. Nyang peurtama lôn musoh pribadi ku droe ku. Asyaddu a'daukum nafsukum, Nabi neupeugah, musuhmu yang sebenarnya adalah nafsumu yang mengajak kamu dalam kejahatan. Nyan nyang geuyue prang lé Nabi. Iblih nyang geuyue lawan uroe malam. Tanyoe nyang taduek dalam nanggroe merdeka tapeugah, tapi uroe malam dalam dosa, maka kamu sedang dijajah luar biasa siang dan malam oleh syaitan. Ci jak beuet lé, bèk tikang that, bèk meunan-meunan, beubiet-biet bu. Nyoe uroe nyoe taulang bak theuek, beutareumpok Teungku malam nyan, na 3 minggu kamoe meubuka TikTok dalam komal. Ha. Keupeue lôn keumeung TikTok, watèe peureulèe keuneuk hôi ureueng kumeuhôi. Inan meusapat ureueng, alhamdulillah, selama seminggu penuh, kamoe mulai poh 10 malam, poh 8 malam. Kamoe tôp room nyan poh 12 ataupun poh 1 malam. Alhamdulillah, dari saudara di mana pun berada, hana takalon soe gobnyan, di mana dia berada, pat tinggai geuh uroe nyoe, dan bahkan sebahagian kon ureueng Indonesia. Tapi mereka tahu kita sedang menggalang donasi untuk saudara kita. Ijok hadiah. Na ureueng seunang geujok gift, jok gift, nyang geulakèe nomor rekening, jok nomor rekening. Alhamdulillah, na teukumpol dana nunggu. Nyan ngon media. Hana keu lam gampông, ngon media. Na meurumpok péng leubeh kureueng 300 juta. Nyoe ka tatôp ngon ata donasi nyan. Cuman malam nyoe, teukeudi na ureueng nyang keuneuk kirém gift melalui TikTok lôn, maksud TikTok resmi, akun resmi lôn, silahkan. Nanti akan dikumpulkan semuanya, tapeutiga untuk tahitung nyang taneuk gerak dalam 2 minggu nyoe. Nyoe mulai malam nyoe, Barisan Muda Umat resmi menggalang donasi untuk masyarakat muslimin nyang na di Palestina. Semoga geutanyoe ikut hadir. Bèk na sayang keu péng malam nyoe. Paleng kureueng neujok breueh meusaboh sak. He, meunyo aneuk muda geutem neuwé siat, meunyo ureueng gampông geujok breueh hana péng, neupeubloe péng nyan, neupeubloe breueh nyan, neucok péng neukirém. Meunyo neutoho kirém keudroe, neukirém keudroe neupijeut, ataupun neukirém bak lôn, neutelepon Teungku Hasbi, ngat geukirém nomor rek BMU. Karena rek BMU, kas BMU, ka tapeukosong lé siat, nyoe dalam 2 minggu nyoe nyang tateurimong. Seberapa pun uang yang masuk, itu sudah kita anggap bantuan sosial untuk masyarakat Palestina yang na di nanggroe Palestina, nanggroe yang di situ terjadi kunci kiamat yang sebenarnya. Nan tujan maté dajeue, soe poh dajeue? Nabi Isa. Pajan geupoh lé Nabi Isa? Watèe ka geuteukeudi lé Allah Taala lé treun Nabi Isa, 40 uroe dajeue meuwét-wét lam donya, meunurot hitungan droe, tapi meunyo tabileueng deungon uroe normal, sithon leubeh, jih sithon sibuleuen, sithon 2 buleuen leubeh. Iwét-wét lam donya nyoe, treun Nabi Isa tok geujak poh jih, óh lheueh nyan maté jih di nanggroe Palestina. Maté dajeue geupoh lé Nabi Isa di Palestina bak suboh lheueh Nabi Isa neuseumayang suboh beurjamaah beungoh nyan. Gohlom iteubiet mata uroe, gohlom gét trang mata uroe, dajeue meurumpok deungon Nabi Isa.